Ya, selamat sore bro. Jumpa lagi dengan saya, Mr. Empang. Kali ini mau mancing wader seperti biasa bro. Ini jam 5 sore. Kita nyoba strike wader lagi. Oke? Kita nyoba strike di sini bro. Nggak ada yang nyamber. Coba kita pindah posisi bro. Pindah posisi. Di sini. Waduh, nyangkut. Atraksi bro. Nyangkut. Akhirnya strike bro. Jatuh bro. Baru dapat satu bro. Kurang beruntung sore hari ini bro. Di tempat ini kita coba cari spot lagi. Oke.
Oke, di sini. Apak banget bro. Akhirnya truk juga bro. Tiga ekor bro. Pindah lagi bro. Daun kelor ini kalau disabetin ke badan gatel semua seluruh badan bro, bahaya ini. Kita lanjut bro.
Waktunya pulang, bro. Udah sore. Oke. Cari sarang burung di sini banyak, bro. Burung ciblek. Oh, ini ada Pak Ustadz ini. Pak Ustadz. Video apa? Iya, itu. Ini anak-anak zaman now tuh. Generasi micin. Sorry, gue lagi dengan apa?